czekacie na te... Na te srebrniki. Musiałby spróbować? Po kolei wszyscy na pewno. Wal, ja będę ci zrobił film kręcę. Pokaż go. Pokaż go do filmu, czekaj. No, zapraszam po wypłatę. Zapraszam po wypłatę. Ja już to wziąłem. Nie ma krzyków, znaczy się... Masz monetę. Pierwszy. Film kręcę. Film kręcę sobie, wiesz. No. Ty też kręć. Ale w zasadzie one pasują, że to muzeum, także wystawy są elegancko, gdzieś na hotelu, mogą być, no nie wiem, droga, biżuteria, gdzieś tam
Gdzieś tam będzie. Kołem i światło. Bo to jest pierwsze, co człowiek myśli. Tak. A później dopiero się doszukuje szczegóły, czyta, o czym jest. Ale światło to jest... Nie, bardzo się tak, bardzo dobrze o Dlatego myśmy nie ściany filmowe, żeby nad planszami nie zawiesić tych ścian. A ja nie Oj, strasznie dużo. Macie podróżowane po koncercie, a gdzie, a jak? No nie wiem, jak to jest teraz. Są wspólne. Pewne rzeczy są wspólne, tak. Ciągi jakieś komunikacyjne. Sama pani zrobiła? Mnie się podoba Ja nie, ja bym prosiła od pana jednego. Schowałam tam, dzwoniła, prosiła. Fajne, nie? Piękne. Ale bardzo ładnie to jest. No, weź na głowę. Tu. Artystyczny projekt wzoreca. Bliżej do mnie jest. Tu nie, to jest chłop tutaj, bo to kobieta jest. Tu. O. To główne pole, a tam i później w tej sali, gdzie jest teraz muzeum, na górze to było jakiś fragment. Nie cały. Ja tobie też zrobię. Film kręcę. Muszę